Eelmisel laupäeval me saime Õhtulehest lugeda kahetsusväärsest vahejuhtumist. Kähmlusest, millest võttis osa mitmeid meie püsikundesid. Ning üks neist oli meie oma arvastatud Aivar Aiku. Ta viidi sellepärast haiglasse. Kähmluse asjaolude väljaselgitamine muudab keerukaks see, et mitte keegi asjaosalistest ei mäleta, millest kõnealune kähmlus alguse sai. Mina olen Mulliste pubi baarmen. Mina olin seal. Ja mina mäletan. Asjalood olid alljärgnevad. See siin on pudel, millega sai pähe Aiku. See siin on joodik, kes vehkis pudeliga, millega sai pähe Aiku. See siin on suvaline kutt, kes kukkus toolilt maha, mis ehmatas joodikut, kes vehkis pudeliga, millega sai pähe Aiku. See siin on tülinorja, kes suvalist kuttis suskas, kes kukkus toolilt maha, mis ehmatas joodikut, kes vehkis pudeliga, millega sai pähe Aiku. See siin on turvamees, kes sai asjast valesti aru ja süüdistas tülinorja, kes suvalist kuttis suskas, kes kukkus toolilt maha, mis ehmatas joodikut, kes vehkis pudeliga, millega sai pähe Aiku. See siin on kena tibi, kes hüüdis eri pärvar. Turvamees sai valesti aru ja süüdistas tülinorjat, kes suvalis kuttis suskas, kes kukkus toolilt maha, mis ehmatas joodikut, kes vehkis pudeliga, millega sai pähe Aiku. See siin on meie küla friik, kes kena tibi kaskas tissist, turvamees sai valesti aru ja süüdistas tülinori, kes suskas suvalist kutti, kes kukkus üldse maha, mis ehmatas joodikut, kes vehkis pudeliga, millega sai pähe Aiku. See siin on pudel veini, mida küla friik jäi palju ja kahmas kena tibi tissi, kes süüdis eri pärvar. Turvamees sai valesti aru ja süüdistas tülinorjat, kes suvalist kuttis. Stop, kuge, mis asja? See on täiesti ajuvaba ju. See on, vaat, okei, näed, see friik kahmab kena tibi tissi, eks ole? Turvamees saab valesti aru, süüdistab tülinorjat ja siis tülinorjal pussitab mind noaga. No, nii see kõik toimus. Seda ei ole mingit põhjust mind pussitada. Tegelikult ei ole põhjust küll pussitada. Eks ole? Ja no vaata, näed, see nuga, eks ole. Okei, olgugi, et see on plastmassist nuga, eks ole. Siis kui ta kogu aeg mulle sellega kõhtu toksid, mul hakkab valus üks hetk. Et mul on tõsiselt, sõbrad, kuid mul on vaja mingit seletust, explanationit. Muidu ma seda välja kaasa. Kuule, rahule maha, vaata. Mulle meeldib see mimma, aga see on sinu mimm, noh. Nii? Aga ma olen alkot ja arsti rohtusisid segipand. Ma olen täitsa segi. Ma tahan neiud kaitsta ja sellepärast pussitan sind. Okei. Mina olen baarmen, kes saatis pudeli ringi, mis sisaldas halba veini, mida friik ei liiga palju ja kahmas kena tibi tissi, kes hüüdis eri pärvar. Turvamees sai valesti aru ja süüdistas tülinorjat, kes suskas suvalist kutti. Ja mina pussitan teda, sest ma olen alkot ja arsti rohtu segipandes ja midagi aru tahan neiud kaitsta, siis ma pussitan teda. Just nii! Kes kukkus toolilt maha, mis ehmatas joodikut, kes vehkis pudeliga, millega see pähe Aiku. See siin on Aiku, kes ütles minule, saada pudel ringile, mida friik jäi liiga palju ja kahmas kena tibi tissi, kena tibi hüüdis eri pärva. Turvamees sai valesti aru ja süüdistab minorijat, kes kuttis suskas. Ja siis ma jälle pussitan teda sellepärast, et ma olen arsti rohtusid ja alkud segamini panud ja ma tahan pruuti kaitsta, jälle pussitan teda. Kes kukkus toolilt maha, mis ehmatas joodikut, kes vehkis pudeliga, millega sai pähe Aiku. Millega sai pähe Aiku.